Salut les petits bulbis! On espère que vous allez bien. Nouvelle vidéo avec le tout petit Morpeko que vous voyez ici. Un de mes Pokémon préférés. Et le gros Ronflex qui fait dodo à côté. Voilà, donc on va ouvrir un duo pack. Duo pack, on va appeler ça comme pas ça. Un tripack, un duo pack. Qu'on a trouvé à Auchan. Oui, voilà. Avec 3 petites cartes holographiques et un petit badge, il me semble que c'est Lugia. C'est possible que ce soit Lugia, ouais. Donc on l'ouvre. On va vous présenter tout ça. Voilà. Hop, le premier booster. Attention, le second booster. Donc on a un booster voltage éclatant et un booster clash des rebelles. Épée bouclier. Le petit code focus. Petit code focus. Et on va vous présenter les 3 cartes holographiques qui sont à l'intérieur. Alors, un de mes Pokémon préférés, le petit Morpeko. Regardez-moi cette beauté. Ah, il est mignon. Qu'est-ce qu'il est mignon. Mais il a souvent faim, Morpeko, faut le dire. Vrai. Il a souvent faim, c'est un gourmand. C'est un mangeur de pommes. On aime. C'est vert pomme d'ailleurs qu'il va manger. Là. Oui, il va manger vert pomme, il voilà. va manger vert pomme. Très mignon. Très jolie carte. Ouais. Ah, il y a le Ronflex par contre qui est un peu... Voilà. Le Ronflex, toujours égal à lui-même, qui est en train de manger des pommes et sûrement un vert pomme. On va le réveiller avec la Pokéflûte celui-là. Là. À la petite Pokéflûte. Faut la trouver celle-ci. Hein. Ouais, très jolie carte. Elle est sympa aussi. Ouais, hein. Très jolie carte. Ouais. Et nous avons en dernier, du coup, le petit vert pomme qui est perché sur son arbre, le pommier. Voilà. Le pommier. Et il essaye de se cacher de Morpeko et de Ronflex. Ah voilà. Ouais. Surtout de Ronflex, j'ai envie de te dire. Et le petit badge Lugia. Alors qui a de beaux reflets, je sais pas si vous pouvez le voir. Il est sympa. Ouais, il est cool. Oui, très joli badge en tout cas. Des reflets un peu carrés, rectangulaires, triangulaires. Donc voltage éclatant, clash des rebelles. C'est vraiment sympa. Avec de belles illustrations. Regardez ces beaux petits boosters. Ouais. Je spoil, on aura 2 VMAX à l'intérieur, c'est bon? Tu dis toujours ça. Et le voltage éclatant. Voilà, donc on va ouvrir voltage éclatant en dernier. On va d'abord faire clash des rebelles. Allez, s'il vous plaît, quelque chose. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. En tout cas, les boosters, je les ouvre... Parfaitement, presque parfaitement. Presque parfaitement, ouais, on va garder les très beaux. C'est pas mal. Les arbustes. Oh, le petit code focus qui est directement dévoilé. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Hop. Allez, tu nous sors un truc de fou? Alors, on commence avec... on commence avec le vert pomme. Hein. Voilà, qu'on a déjà en holo du coup. Le Bibichu. Le Bibichu. Magikarp avec Pikachu derrière. Ouais. Oh, elle est super sympa cette carte. Le Pikachu, il est vraiment très gros par contre. Ouais, regardez. Une grosse boubouille. Oui, il a mangé beaucoup de sushis. Il a une grosse boubouille, mais j'aime bien. Il est sympa. Ouais. Magikarp, Pokémon de première génération. C'est ça. Meditika, ok. Moufouette. C'est mignon. Énergie Fight. Énergie. Pelle maudite. Hexadron. D'accord. C'est une non commune. C'est une chenille. Batrachné. Batrachné. La reverse. Ouais, Archéomir, ok, c'est pas... Archéomir. On spoil. Allez, on spoil. C'est non. C'est un Pokémon aura. C'est triste. C'est crépuscule. C'est triste. Crapustule. Et allez. Le voltage éclatant. Bon, celui-ci. S'il vous plaît, Elsa, je peux vous poser une question? Oui, est-ce qu'il est possible d'avoir une énorme carte à l'intérieur? Parce que je n'en peux plus de ne rien avoir. Est-ce que c'est bon pour vous? Je vais appeler mon copain Morpeko. Allez. Alors, si tu as un Morpeko de fou, je veux bien. Le petit code focus qui apparaît directement. Hop là. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Je peux mettre de l'énergie dans la carte? Vas-y. C'est bon. T'as mis de l'énergie? Là, c'est sûr qu'il y a quelque chose. Allez. Un Pijako. Neunef. Oh oui, le Neunef. En chouette. Très bien. Welmer.
Mélofée. Sympa. Il est beau, le Mélofée. Sympa. Regardez-moi ça. Très beau Mélofée. Énergie eau. Oui. Capoeira. Terme de Ludester. Énergie lavage. Sympa, c'est le nom commun, c'est pas mal. Voltali en reverse. Mon préféré. Quel plaisir. Voltali, ah oui. Voltali en reverse, super sympa. Regardez-moi cette beauté. Je crois que c'est l'une des évolutions d'Evoli la mieux. Quoi. Mais elle est vraiment sympa. Entre Voltali et Pyroli, mon cœur balance. Voilà, je suis très content d'avoir cette carte. Ouais. 1, 2, 3. Et non, c'est un Torgamore. Merci. Donc, nous avons eu le Torgamore pour voltage éclatant. Ouais. Avec le Voltali. Qui est beaucoup plus belle que le Torgamore. Hein. Oui. Je sais pas ce que vous en pensez, mais voilà. Mon opinion reste sur celle-ci, bien sûr. Bien sûr. Et pour Clash des Rebelles, nous avons eu le Crapuscule. Et dans la prochaine vidéo, on aura une folie, s'il vous plaît. Oui. Pour vous proposer quelque chose de plus qualitatif quand même. De plus sympa, ouais, parce que c'est sûr qu'à chaque fois, si on a une rare uniquement, c'est pas... On va vous dire que là, le karma n'est pas avec nous, on va dire. Ouais, en ce moment, là, c'est très difficile. Très compliqué. Entre Évolution Céleste et ces petits packs, c'est très compliqué pour nous, collectionneurs Pokémon. Bah oui, parce qu'en plus, dans Évolution Céleste, il y a 1 million de VMAX, 1 million de... Il y en a vraiment beaucoup. Je pense que c'est un petit peu le souci d'Évolution Céleste, c'est qu'il y a beaucoup d'ultra rares et c'est très difficile à attraper. Ces petits monstres de poche. Bon, en tout cas... On espère que cette vidéo vous aura plu. Vous pouvez laisser un petit commentaire. Levez le petit doigt bleu en l'air, vous abonnez à notre chaîne. Et nous suivre sur les réseaux, Twitter, Instagram, pour voir des petits morpécos, des petites mignonneries. Et pourquoi pas un Voltali. Wouh. En tout cas, nous on se dit à bientôt pour de nouvelles ouvertures.